Publius Cornelius Scipio, 17 annos natus, patrem suum in pugna ad Ticinum flumen servavit. Postea aedelitatem petere volo. Tribunis decernere conatis inter eos adhuc disputabantur. Tandem tam iuvenis es ut aedilitatem petas. Aedilis tamen magno pavore populi creatus est. Ad Hispaniam ibo, ut omnes Carthaginienses accidam. Scipio consul creatus est. Tum in Hannibalem bellum gerere coepit. Ex Italia eggredi nolo, sed Scipio Carthaginem ipsum petit, mihi redeundum est. Hannibalem Zamae esse audivi. Colloquium cum Hannibale mihi pacis faciendae causa quaerendum est. Consensus de conditionibus pacis faci non posse videtur. Pugnemus. Nos cras pugnaturos esse scantitum est. Hannibale in pugna ad Zamam victo, Carthago a Romanis mox victa est. Time out. What time is it? Publius Cornelius Scipio, septem... God damn it! Consensus de... Yes? No? Maybe so? Call me? No? Maybe.